Januaari aallartissimalersoq kuunngit pingasut ulluat eqqorlugu Maniitsumi timersortartut nersorniarneqarlutillu kajumissaaserneqarput. Qeqqata Kommuniata timersortarfimmi aaqqissugaanik. Ulloq arlalinnit pingaartinneqartartoq siornatigut juullinngilaarnerani ingerlanneqartarsimagaluartoq peqquteqartumik ukiortaami ingerlanneqarpoq. Uani immikkoortup aappaani siulliullugit takuagut Maniitsumi erinarsoqatigiit inuusuit nipaat juullisiummik atuisut. Juulli maanna qaangiutereeraluartoq taamaattoq sineriatta ilarujussuani issi aatsaat januaarip naajartornerani takkukkunarmat taallartaasa ilaat suli tulluarsinnaagunarput. Timersornerup iluani Maniitsumi takutitsilluarsimasunik nersornaasiineq aammalu kajumissutsimik suliaqarsimasunik kajumissaasiineq nangissavarput. Maligassiuisoq. Pineqartoq nukappiaraavoq aqqalilinnik ukioqartoq. Timersoqatigiiffik Kaassassummi isikkamik arsartartuuvoq, ukioq 2023-mi U11 februarimi Nuummi isikkamik arsaallutik unammisaqattaarnerminni Kaassassummiit peqataagami marloriarluni arsarluarnerpaanngorpoq. Saniatigut aamma årets teknikerinngorpoq aammalu årets holdinut ilaalluni. Taannaavorlu nukappiaraq aqqanilinnik ukiulik Qunaaq Naani Petersen. Kajumissaat. Pineqartoq nukappiaraavoq qulinik ukiulik taekwondortartoq. Timersuutiminut tunniusimalluinnarluni piumassuseqarluartuuvoq, angusaqarluarnissaminnik ilungersungaarluni sungiusarusuttartoq. Timersuutiminut ima tunniusimatigaaq ulluni sungiusarfissani sungiusaasunik takkussinnaanngitsoqaraangat nammineq akisussaaffik tigorusuttarpaa sungiusaarusulluni. Ukioq 2023-mi Paamiuni nuna tamakkerlugu unammersuarnermi ukioqatiminni stormesterinngorpoq. Tassa imaappoq ukioqatimini unammisuni tamani kuultinnannerpaajulluni pissartaaninngorpoq. Taannaavorlu taekwondortartoq qulinik ukiulik Angutivik Jonathansen. Ualip ingerlanerani nipilersoqatigiit Kitsat erinarsortartunik pulaarteqarlutik akunniliisarput, uanilu Siggi Poulsen erinarsortoq taavalu tulliortuusoq Ininnguaq Mørch tusarnaariartigit. Timersullammak. Pineqartoq nukappiaraavoq 15-inik ukiulik. Timersuutini timersoqatigiiffik Kaassassummi Maniitsumi aammalu MS-89 sisoqartartuni ilaasortaavoq. Pineqartoq timersuutinut sunut tamanut ilaasuuvoq. Soorlu ukioq 2023-mi timersoqatigiiffik Kaassassuk aqqutigalugu U11 aamma U13-ini Nuummi isikkamik arsarluni unammiartoqataavoq. Aammalu MS-89-imi sisorartartuuvoq sangusaartartuulluni. Pineqartoq timersuutinut sunut tamanut ilaajuaannartarnermigut ilaatigut makkunani badminton assammik arsarneq peqataaffigillattaasarlugit. Aammalu silami arpattunut ilaajuartarluni. Taannaavorlu nukappiaraq 11-nik ukiulik David Petrussen. En, to, tre! Hurra! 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 Da-da-da-dam, da-da! Timersullammak. Pineqartoq nukappiaraavoq 15-inik ukiulik nukkassartartoq fitness. Ullut tamangajaasa fitnessimi sungiusartarpoq pimoorussilluni. Pissuserissaarluni inuusuttoqatiminullu sungiusarnissamik kajumissaarisarluni. Inuppalaartumik nuannersumik inoqatiminut kiinnertarpoq. Kiisalu fitnessimi pissuserissaarluni sungiusartarluni. Taannaavorlu nukappiaraq 15-inik ukiulik Thomas Olsen Berthelsen. Timersullammak. Pineqartoq ukioq kaajallallugu timersorfissat tamarluinnaasa takkuffigisaramigit napparsimarujussuanngikkaangami. Haali ammarpat timersoriartuaannarpoq aamma arsaattarfimmiissinnaanngoraangamik takkuttuartarpoq sila aporfiginngisaannarlugu. Pineqartup isikkani napigaluarmat timersoqataasinnaanngikkaluarluni timersortarfimmut timersoqatigisartakkani isiginnaariartuaannarpai. Meeraallunili immaqa arfineq-marlunnik ukioqarluni timersortalerpoq Sisimiuni SAK-mi S-68-imilu unammiartoqataasarpoq assammik arsarluni isikkamillu arsarnermik. Maannamut suli taamatut ingerlarsorpoq. Taannaavorlu angut 18-inik ukiulik Miki Andersen Lennert. Ukiualunni Maniitsumi timersuut atorneqarluartartoq maannalu soqutigineqarluaqqilersimasoq taekwondo meerartaannit takujitsissutaavoq. Kajumissaatinneqartunut aamma akuupput Maniitsumi inuusuttut kajumissutsiminnik meeqqanut sammisaqartitsisartut playmakerinik imminut taasimasut. Taakkua ukiut pingerlinerani qaammatit tamapajaasa arlaleriangaatsiarlutik meeqqanik sammisaqartitsisarsimapput. Playmakerillu ilaata Peter Davidsenip siornaak siornalu Sisimiuni Maniitsumilu playmakerit katerinnerani playmakeriullammattut oqarneqarsimasut kajumissaat aavaa.